Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Zulfikar Septriawan dari TK 21A dengan NIM 31/2021-002. Di sini saya akan menunjukkan atau menampilkan beberapa perbaikan proyek UAS saya pada mata kuliah pemrograman Android lanjutan. Kita langsung saja. Yang pertama, kita mulai dari backend-nya terlebih dahulu. Di sini backend-nya saya menggunakan Laravel. Lalu untuk backend-nya hanya bisa diakses oleh guru. Ini saya coba untuk login. Yang pertama menggunakan akun yang telah terdaftar, akun guru ya. Jadi kita login. Jadi di sini ada data-data tugas yang terhitung ada 4 dan juga akun siswa di sini. Di sini pertama ada dashboard, yang kedua di sini ada akun siswa yang terdaftar atau yang nanti digunakan pada front-end-nya. Jadi para guru bisa mendaftarkan ataupun menginput untuk mendaftarkan siswa-siswa yang akan dimasukkan. Kita lanjut. Di sini kita coba dengan nama email. Ini emailnya email@projectuas.com. Lalu dengan username-nya email dengan passwordnya 29. Lalu kita simpan data. Ini untuk hapus data itu jadi ngereset seperti itu ya. Namanya email aja, namanya email@projectuas.com, lalu username-nya email, lalu passwordnya 29. Lalu di sini kita simpan data. Maka di sini sudah terdaftar ya username-nya dan juga terinput pada localhost yang tersedia di sini. Lalu ada yang berikutnya, ini daftar-daftar tugas seperti tugas yang dibuatkan oleh guru-gurunya. Di sini tertera nama gurunya itu Zulfikar ya, di sini dengan usernya Zulfikar. Nama-nama tugasnya ada seperti contoh tugas membuat web server dan lainnya. Ada deskripsi, ada tanggal pembuatannya dan juga tanggal deadline-nya. Di sini bisa edit dan juga hapus. Kita coba edit. Yang pertama, ini placeholder-nya seperti nama tugas ya. Kita ganti tugas membuat REST API pada Laravel. Lalu pada deskripsinya di sini kita buatkan REST API pada Laravel untuk Android. Jangan lupa di record. Ini untuk deadline-nya kita bisa memilih pada, misalnya sekarang kan tanggal 1 Februari ya, jam 13.09. Misalnya kita deadline-nya tanggal 10, kita kumpulkan pada jam tengah malam 23.59. Lalu di sini kita simpan. Ini untuk edit ya. Lalu untuk edit kita berhasil, pertama sudah berubah datanya. Kita contoh untuk menghapus bisa di sini. Kita coba kita hapus ini ya. Yang membuat Android pada Flutter berhasil menghapus. Kita coba input dulu, input tugasnya. Ini untuk guru ya. Berarti tugasnya kita beri misalnya membuat server pada Debian. Lalu deskripsinya di sini misalnya, cobalah Anda buatkan server pada Debian menggunakan perangkat yang tersedia. Untuk deadline-nya kita pilih lagi seperti biasa, tanggal 3 ya di sini. Kita masukkan jamnya, mungkin bisa jam 00 juga di sini. Ini untuk jamnya bebas. Kita cari 00 ya, kita simpan. Lalu akan langsung redirect ke /tugas. Ini tugas termasuk. Lalu berikutnya ada tugas terkumpulkan, yaitu tugas-tugas yang dikumpulkan oleh para siswa. Seperti tugas membuat REST API pada Laravel, nama siswanya adalah Angel. Catatan di sini, ini percobaannya seperti ini. Lalu pada tanggal pengumpulannya tanggal segini. Ini sama tadi saya mencoba pada Postman.
Lalu misalnya ada tombol juga ya di sini, sama saja seperti yang tadi, bawa ke tugas juga fungsi siswa dibawa ke sini. Lalu kita lanjut, lalu bila ada pertanyaan bagaimana jika ada siswa yang masuk, tidak ya, sudah dibatasi kita di sini, maka akan ada middleware yang bekerja di sini. Sebentar. Anda tidak memiliki akses pengajar. Jadi untuk backend ini dikhususkan untuk para pengajar ataupun guru-guru yang tersedia ataupun yang terdaftar. Jadi pada project berikut alurnya itu hanya per orang. Misalnya kita menjadi guru suatu pelajaran matematika, jadi guru itu memiliki suatu website yang tentunya telah terintegrasi dengan tugas-tugas mahasiswa. Lalu selanjutnya kita lanjut untuk penjelasan codingan backendnya di sini ya. Kita mulai dari awal. Yang pertama pada backend kita ada controllernya. Controller itu terpisah ya. Ada ini controller untuk ininya. Untuk di backendnya, yang pertama ada siswa controller untuk mengatur user di mana table user yang memiliki level 2 kita ambil, lalu kita kirim ke view yang bernama pada index. Input seperti input, submit ya seperti biasanya, lalu ada edit, update siswa, delete siswa, dan hal lainnya. Kita lanjut ke tugas, ada sama kita mengambil table text, lalu kita joinkan si ID lecturer pada teks untuk mengambil nama gurunya. Ini index, lalu ini tugas selesai, data-data tugasnya telah selesai. Lalu kita kirimkan, ada input, ada submit juga, ini edit, update, dan juga delete. Kita lanjut ke API-nya. Pertama assignment, login, dan text controller. Pertama untuk di assignment itu ada kita menggunakan ORM. Di sini kita merequest ID text, note, dan file, lalu ada validasinya. Jika datanya benar, berarti ya ini kan ada source disebutnya. Nanti false, maka tugasnya berhasil disimpan dan memberikan responnya kodenya 1. Lalu jika yang lainnya berarti errornya itu true, benar, suksesnya 0, tugas sekali simpan, lalu dikirimkan listen encode-nya kepada Android untuk melihat error-error yang ada atau kendalanya pada log action. Lalu ada login controller sendiri, jadi login di sini saya pada frontend menggunakan username juga password. Jadi dia validasinya itu mencari username, dia request pada Android, lalu dia mencari yang pertama. Ini adalah verifikasi, dia menggunakan user login dan password di verify menggunakan dari request password dan juga user login yang ada password di sini. Bila benar, dia akan dibawa ke sini dengan errornya tidak, suksesnya betul, message-nya mengirimkan message login berhasil, dan maupun sebaliknya jika tidak berhasil, lalu dikirimkan. Untuk teksnya kita mengambil data teks, itu mengambil semua, lalu kita return data resource-nya itu true. Is data text. Ini kita lihat data resource-nya di sini. Hanya mau return saja agar data yang pada Laravel diambil pada Android. Untuk yang lainnya seperti middleware-nya kita pakai middleware hanya pengajar saja. Lalu pada database node module root, pada root API-nya hanya menggunakan sini saja. Kita pada Android menggunakan /login /spinner. Di sini mengapa ada spinner? Dikarenakan kita menggunakan saya karena menggunakan drop down untuk mengambil ID text. Lalu ada post untuk menambahkan tugasnya, assignment controller bernama start. Untuk WP-HP-nya seperti biasa menggunakan middleware pengajar, login home dashboard siswa, input siswa, dan tugas lainnya. Mungkin untuk backend hanya segitu saja. Lalu kita lanjut ke front end-nya sendiri ya. Sekarang kita buka Android Studio-nya. Kita jalankan ya. Di sini saya menggunakan SCRCPY sebagai mirror-nya agar tidak ribet untuk mengambil
layar yang ada di Android ini. Kita tunggu sampai progresnya selesai. Di sini ada kendala, yaitu kita lupa untuk merubah IP-nya. Untuk merubah IP-nya, kita seperti cek dulu pada IP sini kita menggunakan 172.172.16.10.94. 172.16.10.94. Lalu kita running kembali, lalu kita tunggu sampai prosesnya selesai. Oke, proses sudah selesai. Kita lihat di sini untuk halaman loginnya seperti ini ya. Mungkin kita zoom sedikit. Frontend. Ini halaman login. Ini ada menginput username ya. Kita coba dengan ini yang tadi telah kita buat, lalu dengan password 29. Proses masuk, login telah berhasil, maka di sini akan ada tugas-tugas yang tersedia. Yang pertama, tugas membuat SQL pada Laravel, tugas membuat sensor pada API, membuat ERD pada Android, lalu membuat server pada Debian yang telah kita input. Lalu di sini saya menggunakan fragment untuk mewadahi Android-nya. Fragment sendiri itu sangat fleksibel menurut saya ya. Jadi kita tidak memadukan beberapa seperti activity berikutnya yang seperti kita biasa perbuat itu. Yang kita gunakan itu seperti misalnya ada login activity, info activity, dengan edit activity dan hal-hal lainnya. Jadi di sini tuh kalau fragment itu ini hanya satu saja, yaitu yang tersedia pada main activity. Ini kita hanya 3 fragment di sini menggunakan text fragment, insert fragment, setting fragment, betul ya. Ini text fragment ya, yang tersedia di sini. Kita refresh bisa ada swipe down refreshnya. Jika ada perubahan data kita swipe down. Kita lanjut ke input. Ini untuk inputnya seperti berikut. Memilih ID tugas yang tersedia. Jadi pada siswa itu melihat ID yang tersedia di sini dua. ID-nya 1, 2, 4 atau 6. Dia ingin mengumpulkan tugas yang mana, maka dia memilih ID tugas di sini. Ini pada input fragment ya. Selanjutnya ada settings. Seperti ini aja untuk setting, yaitu kalau Inno di sini dia mengambil username-nya ya. Username ini tombol button logout, kita coba keluar. Maka dia akan keluar, kita coba lagi login. Lalu masuk. Maka dia login, ada tools login berhasil. Ini saya menggunakan menunya juga di sini ada ya. RID, NAPOM, NAPinput, NAPsetting, pada activity, make current fragment itu kita mau fragment. Kita replace fragmentnya dengan fragment yang tersedia di sini. Kita lanjut lagi. Untuk menampil data telah tertampil ya. Untuk input, sini kita input tugas, berarti kita lihat dulu sebagai siswa. Kita ingin mengumpulkan tugas yang ERD pada Android, maka kita memilih ID tugas yang 4. Lalu misalnya kita memberikan catatan kepada guru kita, ini tugasnya Bu Guru. Mohon maaf bila ada kekurangannya. Jadi di sini kita masukkan tugas kita ya di sini. Misalnya kita tugas ERD pada draw.io. Lalu kita kirimkan. Tugas berhasil disimpan, maka kita lihat database-nya sekarang. Lalu kita lihat di sini dia masuk pada table assignment. Di sini ada ID assignment, ID text yang diinputkan, lalu ada ID student siapa, lalu ini not ini isi yang tadi kita masukkan, dan juga ini tugas ERD pada draw.io.
Jadi hanya seperti itu untuk project 2 saja. Kalau kita masuk ke penjelasan pada Androidnya, pertama ada login activity. Kita mulai dari awal lagi, login activity ya. Di sini login activity itu dia pakai binding. Mengapa pakai binding? Karena lebih simple. Jadikan variabel binding daripada kita menggunakan air.id. Lalu kita set content view binding.put agar ketika menjalankan aplikasi awalnya itu login activity itu menjadi layar utama. Kita membuat variabel share manager, kita menggunakan share manager sini. Share pref 1 2 3 4 5, share pref juga ada, file editor ini fun, kita membuat function sini ya, kita masukkan key dan value-nya ini. Ada string, boolean, integer, editor kita fy, lalu ambil boolean, ambil string, lalu ketika logout dia akan meng-clear. Di sini ada variabel mulai login, jadi ketika button login kita klik set config listener, dia akan menjalankan aksi berikut: mengambil username-nya, mengambil passwordnya, lalu menggunakan retrofit untuk mengambil dari Android ke Laravel. Di sini ada validasi. Jika username-nya tidak kosong dan passwordnya juga tidak kosong, maka dia akan menjalankan perintahnya sampai sini. Di enqueue kita masuk barisan, masuk antrian maksudnya. Kita membuat override function lagi on respond, dia akan merespon dengan memanggil login model dan juga respon itu login model. Ini login modelnya seperti berikut: sukses error status message. Lalu ada file response, ini kita membuat variabel response. Ini sih responsnya seperti berikut, di sini kita ambil dari sini. Lalu body, mengambil dari retrofit atau HTTP 2. Lalu ketika sudah masuk sampai sini, dia ada lagi validasi di dalamnya. Jika responnya null atau tidak null, maka dia melanjutkan lagi ke sini. Jika responnya tidak error, maka dia akan memberikan toast atau peringatan atau pesan kita. Masukkan respon message dari sini, yaitu login berhasil. Menampilkannya hanya sebentar, lainnya short, lalu di show, lalu di save session username dan passwordnya. Kalau kita mungkin. Lalu jika gagal, ini masih dalam variabel ini ya. Variabel dalam ini. Jika gagal on failure, dia akan memanggil juga login model lalu di throwable, dilempar istilahnya. Kita sama juga mengambil terus make text juga, tagnya itu message-nya di sini. Throwable itu dari Android-nya. Lainnya short. Lalu ini ketika else masuk ke validasi else yang di sini, maka username dan passwordnya diisi karena tidak sesuai dengan yang di sini. Ada lalu save session, di sini dia username string, passwordnya string. Set manager menyimpan function prep username, prep password, prep is login. Di sini username, password jika sudah login maka akan boolean yaitu 1 atau true. Lalu masuk ke move intent, ketika berhasil dia akan move ke main activity. Kalau di finish sama dia. Untuk login, nah, ada login berhasil. Sini ada adapter, text adapter, inner class file. Ini file text adapter binding. Kita membuat function glide is adapter, ini text id. Dia pada ini dia menggunakan icon drawable syntax sebagai suatu menampilkan gambar tugas. This text adapter binding ini kita buat dari sini, mengambil item text binding dari sini, XML sebagai item-itemnya yang tersedia. Dia mengambil ID, mengambil title, mengambil deskripsi, dan juga mengambil deadline. Di sini ketika lanjut ke onCreate view-nya akan dibinding juga, lalu dia akan dihitung ada berapa biji, ada berapa jumlahnya. API, FA service-nya juga sama di sini untuk proses login. Ada mengambil data text, mengambil spinner. Spinner tuh yang di sini. Nah ini
yang drop down ID tugas. Lalu ada add assignment yang kita tadi input ya. Lalu kita masuk ke config, ada constant yang kita butuhkan yang dibutuhkan oleh set preference. Nah, ini masuk ke fragment, ada home fragment di sini, adapter binding, cycle view, text array list. Dan di sini call and queue, on response. Jika responnya sukses maka dia akan menampilkan data. Jika dia tidak sukses ya akan memunculkan error. Error itu apa? Apakah jaringan atau data yang tidak ada dan hal-hal lain. Jika gagal maka dia akan file lagi. Ini variabel untuk mengambil data teks. Kita membuat variabel network service dan mengambil network compute dan get service yang di sini. Kita lanjut, ini kita get text, lalu ketika sudah berhasil maka dia akan masuk on response. Kita call response text ini seperti berikut ya. Data success message, ada update add, ID lecturer, get add, ID text, title, deadline, description, and ini ada setelah sukses dia akan melakukan pengolahan data. Kalau maka jika tidak ada maka dia akan dibawa ke sini, lalu di find view ID, di swipe refresh ya, ditarik ke bawah, di refresh. Jika on failure maka datanya tidak ada. Di variable on itu dia menjalankan perintah ini. Ini untuk home fragment. Lalu ada input fragment seperti biasa, karena ada file spinner itu hampir seperti drop down pada Android. Ini ketika buttonnya di set maka dia akan membawa kita ke variabel itu. Memilih ID text, memilih menu, memilih ID text juga. Ini selected menu untuk notes, mengambil juga, dan file atau catatan dari di bawah. Ada file retrofit jika selected menunya tidak kosong dan notes-nya tidak kosong dan juga file tidak kosong, maka dia akan menjalankan ada segmen yang ini. Di on response dia memanggil submit model, memanggil response, lalu hasilnya respon body, ada toast yang muncul, maka akan memunculkan pesan berhasil disimpan. Bila tidak berhasil disimpan maka ada pesan ini, tugas gagal ditambahkan. Jika datanya kosong atau belum diisi maka dia akan memunculkan toast data harus diisi. Ini untuk input fragment. Kita lanjut ke setting fragment. Setting hanya seperti biasa, hanya menampilkan username juga dan hanya button logout. Ketika button logout yang kita klik dia akan meng-clear pada Search Manager. Ini menjalankan ini. Dia require activity harus dibawa ke activity. Ketika buttonnya itu diklik maka dia akan dibawakan ke login activity. Kita return langsung. Ini untuk model, ada login model, login spinner, response text, submit model. Ini hanya model-model yang kita ketahui agar errornya itu apa sih, atau berhasil atau tidak nih data yang kita ambil gitu. Ada response spinner seperti database-nya di sini. Kita lanjut ke network. Ini untuk network sendiri, ini menurut saya suatu hal yang penting karena sini kita mengambil data dari Laragon. Saya ini menggunakan Laragon dengan IP yang sekian, kita simpan ini di Laragon backend OS Android. Kita simpan pada data C di Laragon www. Ini kita mengambil data dari sini. Kita membuat variabel yang bersifat private. Oke, HTTP client, kita membuat inside chapter seperti login ya, seperti menampilkan pesan beberapa error dan injector level seperti bawaannya ya. Lalu di sini ada private get retrofit instance dan mengambil juga bekerja sama lah istilahnya seperti dengan retrofit, mengambil base URL lalu menambahkan content factory, JSON, client, set HTTP langsung dibuat. Ini yang terakhir juga penting, mengambil service dari API service di return ini get ini. Nah ini mengambil dari sini di create lah yang bagian-bagian dari retrofitnya sendiri. Untuk XML sendiri kita lihat ada drawable seperti gambar-gambar input, button, logo, menu, about, add, home, logo, setting.
Pada layout juga hanya activity login, activity main, ini 3 fragmen dan juga satu item text yang kita munculkan pada layar. Ini ada loginnya seperti ini. Kita menggunakan card view sebagai tampilan awalnya, lalu kita menggunakan linear layout agar ini ke bawah semua, dari text view, dari edit text, atau untuk mengambil data dari edit text, ada password, lalu ke button. Ada activity main. Kalau activity main itu simple, kosong, karena ditimpa oleh fragmen-fragmen yang tersedia. Jadi kita menggunakan variabelnya FL fragment. Jadi ketika kita menggunakan ini, menggunakan fragment home, dia akan memanggil ini untuk menyimpan layarnya. Jadi tampil gambarnya. Jadi pada activity main itu hanya menampilkan tangannya aja, dan juga menu yang di bawah. Ini button navigation. Ini fragment home, kita edit text, title, description, dan deadline. Pada input kita di sini juga sama menggunakan hard. Text view ini cuma sama menampilkan tugas ini spinner, text view, edit text, dan juga button, data and save. Pada setting juga hampir sama. Ini kita menggunakan text view, ini variabelnya text dan nama, mengambil username. Dan juga ini button logout untuk keluar. Lalu ini untuk item textnya yang menampilkan textnya gitu. Kita menggunakan menu sini. Nah, ini ada di sini di attributes. Di sini kita list item, kita menggunakan item text. Nah, di sini untuk menu ini. Mungkin sekian ya dari saya untuk penjelasan Androidnya. Mohon maaf jika banyak kekurangan pada proyek saya, dan juga banyak kesalahan pada proyek saya yang tidak sesuai dengan semestinya. Mohon dimaafkan, dan juga semoga kedepannya saya sendiri dapat belajar dari beberapa perbaikan UAS ini. Sekian, dan saya ucapkan terima kasih banyak kepada dosen pembantu saya, Musamira Rahayu, sebagai dosen saya. Dan saya sekali lagi mengucapkan terima kasih dan juga maaf bila ada kekurangan pada proyek UAS Android ini. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.